Okay, thank you so much, Mr. Balde. Ŋa kibaaroo moyi le ko i resigned le from the National People's Party, NPP. Ite le mu NPP la CRR South la chairman. Regional chairman. Regional chairman. But n naata kibaari doolu fanaŋ moyi ko i ye i bayi paatiyoo jiŋ kono le instead. So, exactly muŋ ne keta? I maŋ nte bayi. I buka moo bayi paatiyoo to. Niŋ i ye m bayi nuŋ, i te promotion letter fanaŋ naati la n ɲe. Ŋa a miira i ye promotion letter je le. Haa, ŋa a je le, i ye miŋ send n ɲe naŋ. I ye promotion letter dii n na le ka a fo n ɲe ko we promote you as the regional advisor committee member for CRR South because they know my capable in politics in CRR. So, i te nte bayi la, they lose me. NPP te soŋ na wo la nuŋ faŋ. To lose me completely in CRR, they will lose CRR. Because the moment they drive me away, I have a lot of background and some of my members in the executive are ready to resign. Any now, again, any moment, they will resign. Not only I, my alone, but there are a lot of my districts and some of my regional, they are inside in the regional executive. They will resign from NPP. So, bari muŋ ne keta ali be resign kaŋ from NPP? Ite le mu chairman ti niŋ NPP. Yeah, muŋ bi jee, thank you. NPP, i la dookuulaalu i maŋ i loŋ, number one, i maŋ i buuɲaa. Minnu ye a loŋ ne ko i be faa la suutoo niŋ tiloo, minnu naata bii, i ye tara biriŋ paatiyoo be form la, ite le be faa kaŋ jee, wolu le ka naa, i ka moolu bulandi ɲoo la, ka moolu jakasi. Especially at the national level, national executive members, minnu ye a loŋ ko kunuŋ kunuŋ ne dunta naŋ NPP kono. Niŋ wolu le taata, i bee be too diyaa ɲiniŋo la, i ye taa president, i ye a faa kuma baa la, president buka a la research ke, fo a ye a loŋ ko this is this, this is this. Ate ka wuli le doroŋ, wo le miŋ fo a ye doroŋ, ate niŋ wo le ka continue, ate buka a la party supporters, on the ground politician lamoyi, ate ka wuli le doroŋ, moo niŋ fotata a ma, niŋ muŋ ka a ye ɲiŋ doroŋ, a ye decision ɲiŋ ti. So, i be a je la ko wo dammaa daŋ, wo ye moolu silandi baake saayiŋ NPP kono le. Moo jamaa le be frustrating right now. People are very scared about NPP in 2026. Bari moo jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a naata kutamaa ke, a ye wo maaɲaa siifaa ke, a naa ye muŋ ne ke ite la? Yes, number one is all about Sidy Ceesay is part of it. Dr. Demba Sabally is the same. Tribalism politics. Ate be wo to ne la NPP. Because ate faŋo la history jamaa le be, wo nte maŋ diyaamu ma start foloo de. Dr. Demba Sabally la history miŋ be m bulu about tribal in NPP, a ka minnu nooma, miŋ be fonte. During those days, I have all the secret with me. And wo secret olu be reveal la, Gambia be a moyi la. So, but this time, i ye muŋ ne ke ite la fo ite ye a miira ko you should leave the party? Yes, because muŋ ne bi jee, nte be n na dookuwo le la. So, bari naafikoolu, minnu be ko Sidy Ceesay wolu siifaalu, Dr. Demba Sabally wolu siifaalu, i taata ka president o je, ka a fo ko niŋ ŋa ate faliŋ, ŋa kaari sii jee. Anduŋ party diŋolu ye a yitandi a la ko CRR, even bii, i ka a ye ko niŋ i ye ɲiŋ maa CRR, we have a problem. Because nte mu family tii baa le ti, anduŋ ŋa CRR loŋ, m bota mansadiŋ, nte mu mansadiŋ piiroo le ti, m maŋ ke moo kuntaŋ ti de, nte bota Musa Molo le bala. Nte mu noo Musa Molo ti, Musa Molo le nte mamakee wuluu, Corno Bande. No Fuladu ko Corno Bande, wo le ntolu faamaa wuluu, Lamin Tuuti. Law Balde. Corno Kadi, i ka a fo a ye Corno Kadi. Ate le keta mansa foloo ti miŋ ye Sankule Kundaa baa bili niŋ siiboo la, moolu ka taama siiboo la ka taa Makka. So, wo le mu Corno Bande. Ok. Kabiriŋ i ye ɲiŋ fo President Barrow ye, fo President Barrow fanaŋ taamata kaŋolu la miŋ ye a loŋ ko wo le bota Sidy Ceesay wolu bulu? Comme ke. Yes, a taamata wo kaŋo le la, ka a fo I am promoted as a regional advisor, and all those promotions, I am okay, I am okay, because already I take my step to go, no more promotion. I don't need any promotion. If I want to move, I will move. But I don't need any promotion from NPP now. A ko, a la diyaamoolu kono, i ka a fo le, i taa loŋ patiyo ti, bari moolu le taamu i faŋ ti. Ate faŋo buka wo fo a la diyaamoolu kono, waati wo waati a ko, i si a fo ntelu taamu ɲiŋ patiyo ti, bari moolu, wolu le taamu i faŋ ti, ate le fanaŋ taamu n faŋo. Nte taamu n faŋ ti, daa wo daa tiyaata n je, I will go there. Nobody can break me. Nobody can stop me. Biriŋ nte be NPP wo, n be baluu kaŋ. N maŋ tara jee wo, n be baluu kaŋ. NPP ye a tara nte be baluwo kaŋ. Yaya Jammeh, ntolu le wo le a kunkunu jaŋ. 2014, Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke Makka ti. Ŋa ɲiŋ fo a ye le. I ka a ye ko election is coming, 2016 is at the corner. Kana Umar Mambury ɲolu maa. I bula. Yaya Jammeh buka a moyi. But 2016 a bota. 2026, i ye a fo a ye ko, ali fata la wo ma. CRR South, ali fata la wo ma. Ali a tenkundi. I maŋ a je, i maŋ a moyi. We are having six and six now. 2016, 2026 is going to be a big deal. So now what is next for Lawo? I ko Barrow ye i promote le ka i bondi as a regional chair. Regional chairman, ka ke advisor ti to the committee. So, but ite maŋ lafi Yes, to the regional, yeah, I don't need it anymore. I am okay. Both of the positions, both two positions now, even if they, I am okay with it. Hani chairman ye a murundi i la, ite kayanta le saayiŋ. Hani i ye a murundi n ma, now I am okay. Saayiŋ ite mu fuladiŋ forol. Ite mu politician le ti, muŋ ne mu next saayiŋ? What are you going to do next? Yes, nte mu politician le ti. There are thousands of parties in this country. Any party I like to join, I will join. Nobody can threaten me. And I'm ready. Is it true that ŋunuŋunoolu fintita le ko i ɲanta UDP la party leader meet la le, aniŋ KMC la mayor Talib Ahmed Bensouda saama fo? Yes, yes, Talib ye n call jaŋ ne bii. N niŋ a diyaamuta le, n niŋ Haji Suwanneh ɲolu bee diyaamuta le, i bee ye n call, biriŋ n ŋa ɲiŋ moyi, biriŋ kunuŋ ko ɲiŋ be ŋunuŋunoo fintita bantoo to. UDP la kunu kumbaŋolu minnu ye a loŋ ko i be suulariŋ hadamadiŋo la, i lafita dookuu la i la partiyo kono. I bee ye n kili le, biriŋ diaspora, fo Gambia jaŋ, biriŋ Talib Bensouda, fo Haji Suwanneh wolu, National Youth President wolu, ka taa bula something Marena in Sweden, ka taa bula Alhaji S. Darboe la, the National Assembly member. Moo jamaa daal ye n call le, and they need me. They need somebody who will stand for them in CRR, because CRR mu i la problem le ti. They need CRR, they cannot get CRR accordingly. Talib faŋo ɲanta meeting o soto la jaŋ. I am the one who stopped it here, a maŋ a ke noo hani bii. In Dasilame, Fuladu Dasilame jaŋ. A ɲanta bemba ke la jaŋ, Saturday saba tambita jaŋ. I ye a loo la Saturday a bayita. I ye a loo la Saturday a bayita. I ye a loo la Saturday, three Saturday, wo naata taamoo keta kiliŋ ti koteŋ. I ye a loo la koteŋ, a maŋ ke noo. Because nte le ka stood inside Dasilame ka a yitandi a la ko, this is not UDP area. Here is NPP as a regional chair. M buluta jaŋ. Meeting o te soto la jaŋ. So, but saayiŋ opportunity be i la le in Dasilame. Anduŋ saama n ɲanta ka i meet le. Are you meeting, i be Talib le meet kaŋ fo UDP la party leader, or you are meeting Talib for Talib, yes. I'm meeting Talibu aniŋ party leader because they are always waiting for me. Okay, so what is the meeting about? Is it ko i ka taa join UDP le, or i ka taa guy meet le, or you are going to discuss? We are going for a dialogue meeting. Okay, okay, all right. Mun ne be I'm going for a dialogue meeting, and that dialogue meeting could be changed to I join the party. Anything can happen. All right. So mun ne mu i la kuma labaŋo ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la? And is there any chance for NPP in CRR? Niŋ a tara ite maŋ ke chairman o ti jee, NPP la chairman o ti. Nte fanaŋ ŋa i promise wo la jaŋ de. M maŋ a fo ko nte si a moolu bee ti de. But puru i la opportunity in CRR a be koleyaa la le de. Ŋa miŋ loŋ politics o to ŋa a loŋ ne. Anduŋ ŋa miŋ loŋ NPP kono ŋa a loŋ ne. Anduŋ niŋ n futata sankolu to, n diyaamuta moo moo dii NPP la kuwo la, a te easy la de, a be ke la hard politics le ti i bulu. Ŋa a loŋ ne kuu kiliŋ ne de, wo koyita n na daŋ, wo koyita Gambia diŋo bee la de, i si UDP ko ɲaawo-ɲaarandi, i si i nakari ɲaawo-ɲaarandi. They believe in democracy. Ousainou Darboe has our party leader. Ŋa a loŋ ne duniyaa si laa duniyaa kaŋ. Ousainou Darboe te loo la, a fo ko, you know, ŋa ɲiŋ chairman kaari bondi. UDP constitution is never like that. Yes, Ousainou ye a loŋ ne ko moolu miŋ ka political position o soto, let's say chairman or whatever, they are selected through the Congress. But what? A party leader to have a power? Just ali ɲiŋ letter read rek. A party leader. So a means ko NPP, President Barrow, niŋ a lafita ka moo miŋ, you know, let's say mu chairman or position ne be i bulu NPP party o kono. A si, so he own, i ye a je le si, APRC tarata ɲiŋ problem siifaa le kono. APRC ɲiŋ problem siifaa i dunta wo le kono. I maŋ ti biriŋ Jammeh bota jee rek, issue naata. Factional naata. You cannot understand which is which. This letter, ali a read rek. Because miŋ be letter ɲiŋ, it does not mean ko it's coming from NPP. It's from President Barrow. I ye wo le safee jaŋ. It's not NPP political party with its constitution or with its structure. No, but from President Barrow. APRC, the same problem i dunta wo le kono. It was one man show. Wane maŋ jentu nuŋ, Jammeh ye wo siifaa le ke nuŋ Mama Kandeh la. Mama Kandeh be nuŋ, you know, national as a parliamentarian. A bayi parliament the same time, a bayi party o kono. The same thing is reflecting here. A la letter ɲiŋ read rek, meaning the letter is not coming from NPP as a political party, but from President Barrow as the party leader of NPP. Where is internal democracy? Ŋa a loŋ de duniyaa si laa duniyaa kaŋ. Ousainou Darboe will never act like this in UDP. Chairmanoo ka a muta ka a bondi. No, no, no. Na moo miŋ na palaasoo be tara a bulu UDP kono, it will come from the UDP. The letter will be United Democratic Party, but not the party leader. Evidence rek, ali bi ali a read rek. Ntelu buka tuumiroo, ntelu ka a landi le ŋa analyze. Yoo, ŋa ali kontoŋ UDP Sadio Camara Forum, ɲiŋ ne mu Law Balde Queen, m be i kontoŋ na. Law Balde, m be wo le la diyaamoo bondi ka a lendi naŋ teŋ, n jikita a la ko m be luntaŋo soto la le koteke. Bayini, politikoo mu ɲiŋ ne ti. Yoo, ŋa fondinkewo doo lamoyi, m baadimmaa doo lamoyi. Definitely, m maŋ a loŋ ŋa a lamoyi groupe jumaa le kono. But n lafita nuŋ ŋa a la nomba soto biriŋ tili buloo faa janniŋ ŋa niŋ Law la ɲiŋ diyaamoo lamoyi. Yoo, kamma la ŋa Law la diyaamoo bondi Facebook o kono, n fele ŋa a naati audio kono, puru moolu si lamoyi a la aniŋ hakkiloo la. Politikoo kono, n si karaŋ noo muŋ ne la, Law la ɲiŋ kuwo to. Bayini niŋ i ye a je moo bota political party doo to doroŋ, ruling party to, a naata opposition to doroŋ, ali ɲanta a loŋ na le ko wo ruling party o ɲiŋ, wo jikoo le banta jee to. Wo opposition o la party o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ruling party o la moolu ka naa join jee to, jikoo be opposition party o ɲiŋ ne to m be biyo miŋ to bii. So ŋa karaŋ a la, aniŋ n kana a muta jusoo la, n kana a muta feŋ wo fendiŋ na, ŋa lamoyiroo ke. Bari fondinkewo doo ŋa a la diyaamoo kaŋ moyi tili buloo ɲiŋ na. A be Law la kuwo complain kaŋ ko niŋ Law jointa UDP, ate be bo la UDP. M be a fo la fondinkewo ɲiŋ ye ko, niŋ ŋa a la nomba soto aniŋ fanaŋ niŋ meŋ ŋa a loŋ, because m maŋ a too loŋ definitely, m maŋ hakkiloo bota la ŋa a lamoyi groupe jumaa le kono. M be niiti la le niŋ ŋa a soto ŋa diyaamu a ye kulloo kono aniŋ bankewo kono ka a ɲitandi a la ko, politikoo te jusu kuu ti. Politikoo mu ɲoo neenewo le ti, ntelu be karte kesoo le nooma. Hadamadiŋ kuruyaata ɲaa wo ɲaandiŋ ma niŋ a la karte kesoo, niŋ a be a ke la i la bokisoo le kono, wo te wo karte kesoo kummaayaata baabaake le. Meŋ ŋa karte kesoo landi bokisoo kuŋ kaŋ, wo le la karte kesoo ka ke toolee karte kesoo ti, wo nafaa buka tara, wo le buka moo nafaa. So, n lafita ka diyaamoo fondinkewo ɲiŋ fanaŋ. Moo maŋ diyaa a la diyaamoo soto doroŋ, please. M be meŋ ma, m maŋ a maanoo ɲiŋ too loŋ, Ala a loŋ, m maŋ a loŋ, maa fanna jumaa moo le mu. Ŋa a la audio lamoyi dulaa doolu to faŋ to, janniŋ ŋa a la audio baa lamoyi la faŋ, ŋa a miira call le dunta. So, n naata ɲina a la kuwo la. Saayiŋ ŋa Law Balde la ɲiŋ diyaamoo moyi, m be niiti la ŋa a la nomba soto, ŋa niŋ fondinkewo ɲiŋ diyaamu baake la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, UDP URR Diaspora Chapter. Ŋa ali kontoŋ, ali baadiŋ le mu Hajji Suwane. Yoo, n naata doroŋ puru n niŋ ali bee si ɲoo hakkilimaaya, kaatu niŋ i ye a je m bee daa be politikoo kono la, wo le mu ɲiŋ ti ko n lafita kafoo le ye a wara. Politikoo duŋ, ate ka munta ko doroŋ niŋ i ko i la family, a ka munta ko family ka jiidi, wo le ka diyaa moolu ye, wo le diyaata moo ye, dinanta family ye nahasi. Politikoo ka baluu moolu le la, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ na. Kunuŋ n na brother doo a finta diyaamuta, bari n niŋ a diyaamuta le, mashallah, jusoo le ye a tinna a ye wo fo, ka bari a maŋ ke a la ŋaniyoo ti. N niŋ a diyaamuta le, miŋ keta Haruna ti. Alhamdulillahi rabbil alamin, hakkilimaa baa le mu, a ye n na diyaamoo fahamu baake, and then a naata understand ko definitely ŋa meŋ fo a ye wo le mu tooɲaa ti. A naata a yitandi n na ko, komi mistake le mu, jusoo le ye a soto, bari niŋ Ala sonta, moo wo moo niŋ i ye a decide ko i naata ka laa ɲiŋ patiyo kaŋ, ate fanaŋ be kafu la moolu ma le puru ka i welcome. And then ɲiŋ patiyo ɲiŋ, niŋ i ye a je a be daa be politikoo kono la, wo le mu ɲiŋ ti ko m bee lafita le muŋ ne mu puru patiyo ɲiŋ ŋa lafaa. Patiyo ka baluu hadamadiŋolu le la. So hadamadiŋolu duŋ puru i ye naa lafaa patiyo kaŋ, wo le fanaŋ patiyo la lafaaroo ti. Patiyo duŋ puru a ye semboo soto, fo i ye ganaa bundaa yele puru moolu ye naa. Wo le ye a tinna UDP, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, we have an open door policy. N si difference soto noo le kunuŋ, n na miirandiɲaalu si fata, n na jeeriɲaalu si fata. Bari maadaama i naata a je ko ite be dulaa meŋ to wo le mu tooɲaa ti, n naata laata wo kaŋ, n laata ite meŋ kaŋ, ite maŋ ɲaŋ na ka kamfaa, i ɲanta ka bundaa le yele n ɲe, ka a yitandi n na ko definitely i ka meŋ kawandi n ɲe ŋa wo le je, anduŋ wo kawandoo ɲiŋ Ala naata a je ŋa sila kendoo je, n naata a bula wo nooma. Yoo, kumakaŋo be finti kaŋ ne, ka a yitandi ali la ko, Law Balde, komi a faŋo ye a fo a la audio to ɲaameŋ na, kunuŋ biriŋ kuwo keta, ŋa kumandi, n niŋ a diyaamuta, kunuŋ, tiloo muumee bee n niŋ a diyaamuta. Mashallah, n niŋ a ye kacaa jamfandi baake, baake, baake le. Yoo, bari, meŋ be jandi wo le mu ɲiŋ ti ko, Niŋ a ye a tara Uncle Law Baldeh naata decide ko ka laa UDP kaŋ, UDP koolu ɲanta ka a jiiyaa le. Kaatu niŋ a laata patiyo kaŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, karta kesoo laata patiyo kaŋ. M be bii luŋo meŋ to patiyo diŋo le lafaata. So, meŋ tambita kunuŋ wo ka tambi le, wo naata a tambita, anduŋ wo mu wo le ti, moo wo moo niŋ i ka kampeeɲoo ke la patiyo le ye. Meŋ kummaayaata doroŋ, kampeeɲoo keta alihaaloo meŋ to, niŋ a decide-ta, m bee decide-ta ko n ɲanta ka ɲiŋ sila kiliŋo le muta, ŋa a bula ɲoo wo siloo kaŋ. N ɲanta ka wo appreciate ɲoo bulu la. So, m be UDP diŋolu bee daani la, m bee si a kalamuta wo ɲaa, m bee si a fahamu wo ɲaa. Sooma, inshallah subhanahu wa taala, niŋ Ala ye a laɲini, m be beŋ na le, ŋa a jiibee muŋ ne ke noo la, Ala la maakoyiroo kaŋ, inshallah. Yoo, bari meŋ kummaayaata niŋ moolu naata moo kutoolu je patiyo kono la, m be a moo bee daani la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa i embrace, ŋa n na bundaa yele, komi m bee faŋo ka a fo ɲoo ɲaameŋ na. Ali ka a fo UDP la executive, ali finta le taa kampeeɲoo la, ali finta le taa diyaamoo la, ali moolu kacandi, ali kuwolu ke teŋ, ali kuwolu ke teŋ. So, niŋ kacaalu keta fo moolu naata decide ko i ye jeeroo ke komi m be daameŋ na wo jee le ɲanta, walla moo koteŋ naata moo doo kacandi, a maarii naata a je ko m be daameŋ na jee le ɲanta, n ɲanta ka wo meŋ lafita ka naa, moo kutoo ɲiŋ meŋ lafita ka naa, n ɲanta ka wo embrace le. Anduŋ ŋa a loŋ ko UDP diŋolu be wo ke la le, kaatu muŋ ne mu, ɲiŋ patiyo mu horomoo patiyo le ti, buuɲaa patiyo le mu. Anduŋ ɲiŋ patiyo niŋ moolu teema, difference baa le be i niŋ teema nuŋ, bari wo doolu naata i laata patiyo kaŋ. Meŋ kummaayaata niŋ i naata i laata ntelu kaŋ, m bee niŋ mu kiliŋo le ti, m bee niŋ mu ŋaniye kiliŋo pour ka bankoo fintindi. So niŋ meŋ fanaŋ fintita n kono la, i taata koteke, i taata le, i taata la kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ntelu te wo ke la. Kaatu ntelu la believe-ta ko ɲiŋ bankoo ɲanta ka a fintindi. Anduŋ UDP la solution wo le si bankoo fintindi noo. So m be moo bee daani la wo to, m bee si duwaa doroŋ. Moolu be jikoo meŋ soto kaŋ ɲiŋ patiyo to, Ala moo jikoolu maafaa la. Ala moo Ala ye a tinna ɲiŋ patiyo yiriwaa, Ala kana patiyo samba kooma. Mennu fanalu ka kuwolu je, i buka ɲina kunuŋ na, m be i fanaŋ bee daani la, Ala moo Ala ye n niŋ i bee so miirariɲaa kendoolu la, ka jeeriɲaa kendoo dii n niŋ i bee la. Kuwo buka ke meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke. Kaatu hari misilimeyaa diinoo to wo le mu, niŋ i ye a je keloo ka ke, wo le mu ɲiŋ ti ko janniŋ moo ka a fo la ilaha illallah, i niŋ a maŋ ke kiliŋ ti. Bari maadaama moo naata a ko i ye ko la ilaha illallah, wo kaŋo kuntoo haraamuta ite maario kaŋ ne. Ite te wo kaŋo kuntoo la koteke. So, maadaama ntelu ko lafita ka banku kendoo la, UDP le duŋ mu solution ti, niŋ meŋ la jeeriɲaa keta kiliŋ ti wo to, a ka munta ko ntelu niŋ wolu bee mu kiliŋolu ti. N ɲanta ka wolu buuɲaa le, ŋa i horoma, n maŋ ɲaŋ na ka kuma fo le meŋ ye a loŋ ko wolu be ke la kuma negative ti. So, m be ali bee daani la doroŋ, ali n si n na fo kumoolu, n si a landi ɲiŋ siloo kaŋ, buuɲaa niŋ horomoo, aniŋ kuluwo n si a landi wo kaŋ. N si kuu ke meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ patiyo, buuɲaa meŋ be patiyo ɲiŋ kaŋ, horomoo meŋ be patiyo kaŋ, meŋ si a lafaa noo ɲaameŋ na. So, m be a fo la ali bee ye ko n lafita ka ɲiŋ ne fo ali ye doroŋ, mashallah, kuu le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le, patiyo, niŋ i ye a je n ka kampeeɲoo ke, n ka n na kodoolu kafu ɲoo ma, 5 dalasi contribution, patiyo diŋolu bee ka ɲiŋ ke le, 5 dalasi every month. Dalasi 5, dalasi 5. Niŋ i ye a je patiyo diŋolu ka wo fintindi, wo le mu pour ŋa campaign. Niŋ campaign-ta pour muŋ ne mu, pour moolu ye n namoyi. Niŋ moolu ye n namoyi, pour muŋ ne ke, pour i naa i lafa n kaŋ. So niŋ moolu, n campaign-ta moolu ye, ŋa esansoolu jani, n taata campaign moolu ye, moolu naata i lafaata n kaŋ with any motive. Motive wo motive si tara wo kooma, ntelu maŋ tara wo kisikisi la koteke. Ntelu be meŋ kisikisi, wo le mu ɲiŋ ti ko moo kutoo naata n yaa, anduŋ m be a kulli la le niŋ a naata n yaa. Sooma siniŋ kuu wo kuu niŋ keta wo kooma, ate maario le moo ti, bari wo maŋ ke ntelu ti. Moo te a fo la ntelu maŋ a buuɲaa. So buuɲaa niŋ horomoo UDP lonta meŋ na, ali ŋa continue ŋa wo ke. Ŋa moolu jiyandi, anduŋ ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma fanaŋ, ŋa i la hakkoo taa ŋa a dii i la. Niŋ i ye kunna koridaa kono la meŋ ye a loŋ ko wo le mu m bee taa ti. Koridaa meŋ m bee faŋo ka, ko koridaa ɲiŋ bundaa be le mu Gambia diŋo bee le ɲaato. Wo Gambia diŋolu niŋ i naata ka duŋ wo koridaa kono la, moo maŋ ɲaŋ na ka kuma kuruŋ fo moo ye. Anduŋ ŋa a loŋ UDP-nkoolu maŋ ke wo ti, i buka wo ke. Mennu ye a loŋ ko jusoo ka bo, ŋa a loŋ ne ko wo mu hadamadiŋo ye a keeɲaa ti doroŋ, bari meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko UDP-nkoo bee mu ŋaniye kiliŋo ti, wo le mu ka Gambia fintindi. Anduŋ Gambia buka finti moolu kooma. So ka moolu naati fanaŋ fo i si campaign ke. Niŋ i ye campaign ke fo moolu si i lamoyi. Niŋ moolu ye i lamoyi, fo i si a decide i ye naa laa patiyo kaŋ. M be wo alihaaloo le to bii. Until then, m be a fo la ali bee ye ko ali abaraka baake. Ali baadiŋ maa le meŋ keta Hajji Suwane ti. Yoo, ŋa ali kontoŋ UDP Sadio Camara Forum, ɲiŋ ne mu Law Balde Queen, m be i kontoŋ na. Law Balde, m be wo le la diyaamoo bondi kaŋ ali ye naŋ teŋ, n jikita a la ko m be luntaŋo soto la le koteke. Bayini politikoo mu ɲiŋ ne ti. Yoo, ŋa fondinkewo doo lamoyi, m baadiŋmaa doo lamoyi. Definitely, m maŋ a loŋ ŋa a lamoyi groupe jumaa le kono. But n lafita nuŋ ŋa a la nomba soto biriŋ tilibuloo faŋ janniŋ ŋa n niŋ Law la ɲiŋ diyaamoo lamoyi. Yoo, kamma la ŋa Law la diyaamoo bondi Facebook o kono, n fele ŋa a naati audio kono, pour moolu si lamoyi a la aniŋ hakkiloo la. Politikoo kono, n si karaŋ noo muŋ ne la Law la ɲiŋ kuwo to. Bayini niŋ i ye a je moo bota political party doo to doroŋ, ruling party to, a naata opposition to doroŋ, ali ɲanta a loŋ na le ko wo ruling party o ɲiŋ, wo jikoo le banta jee to. Wo opposition la party o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ruling party o la moolu ka naa join jee to, jikoo be opposition party o ɲiŋ ne to m be biyo meŋ to bii. So ŋa karaŋ a la, aniŋ n kana a muta jusoo la, n kana a muta feŋ wo feŋ na, ŋa lamoyiroo ke. Bari fondinkewo doo ŋa a la diyaamoo kaŋ moyi tilibuloo ɲiŋ na. A be Law la kuwo complain kaŋ ko niŋ Law jointa UDP, ate be bo la UDP. M be a fo la fondinkewo ɲiŋ ye ko, niŋ ŋa a la nomba soto aniŋ fanaŋ niŋ meŋ ŋa a loŋ, because m maŋ a too loŋ definitely, m maŋ a loŋ, hakkiloo bota n na, ŋa a lamoyi groupe jumaa le kono. M be niiti la le niŋ ŋa a soto ŋa diyaamu a ye kulloo kono aniŋ bankewo kono, ka a ɲitandi a la ko politikoo te jusu kuu ti. Politikoo mu ɲoo neenewo le ti, ntelu be karte kesoo le nooma. Hadamadiŋ kuruyaata ɲaa wo ɲandimaŋ, niŋ a la karte kesoo, niŋ a be a ke la i la bokisoo le kono, wo te, wo karte kesoo kummaayaata baabaake le. Meŋ ŋa karte kesoo landi bokisoo kuŋ kaŋ, wo le la karte kesoo ka ke toolee karte kesoo ti, wo nafaa buka tara, wala a buka moo nafaa. So, n lafita ka diyaamoo fondinkewo ɲiŋ fanaŋ. Moo maŋ diyaa a la diyaamoo soto doroŋ, please. M be meŋ ma, maamaanoo ɲiŋ too loŋ, Ala loŋ, m a loŋ, m faŋ na jumaa moo le mu. Ŋa a la audio lamoyi dulaa doolu to faŋ to, janniŋ ŋa a la audio baalu lamoyi la faŋ, m a loŋ, ŋa a miira call le dunta. So, n naata ɲina a la kuwo la. Saayiŋ ŋa Law Balde la ɲiŋ diyaamoo moyi, m be niiti la ŋa a la number soto, ŋa niŋ fondinkewo ɲiŋ ye diyaamu baake, Ala.